Horas marihita saluhutna di hamu akka manami dohot ina nami manang didia pe hamu maringanan tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus adora so tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang asini roha madi hamu dohot dame sia debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di pertangiangata ima natar surat di 2 Petrus 3 ayat 1 rodi ayat 7. Laus turpukodo nagabi epistel di minggu pa 23 hodong Trinitatis 7 November 2021. Hujahama dihita songonoma hata ni Tuhata. Omma surat na paduahon nahu surat tuhamu akahaholongan manungguli botor ni roha di hamu marhiti-hiti hata si paingot asa diingot tamu hata akan naung hinatahon niaka panurirang na bediai nang pati ni Tuhan jala si paluai na binaritahon niaka apostel muna omma narumikot botom muna na Roma dia ka ari parpudi aka pangalecem parhata icah-icak na mangului aka hisapna sadiri aka nama dok di dia do harorona na pinarbaga-bagay ay dung modding aka mata hok do saluhut na songoni sian mula ni hasyanganon laho madok songoni dang mangat torohana sida naung sian ay do langit nang tano jala marhiti-hiti ay do hajajadina hinorhon ni hatani debata laus marhiti-hiti ay hido mago ujui tanoon dilatapon aiki jala marhiti sian hataido diramoti ibana langit dohot tano nuaing dipeop do asatu api di ari peruhuman jala hamaguan ni jolma aka najahat ima hatani Tuhata di hamuak kadongan saha porsiaun di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus songon nataboto tongon mangadupi pengaruh niaka perpuda haliluon dohot aka panurirang pargagap do huriai ima aka huria na marsera di Potus Galatia Kapadusia Asia dohot Batinia songon na buita jahan no di sada Petrus sada ayat sada ditiki di tongos suraton tutu marukil do huriai hinorhon ni songo dia mahuriai mangadu pisa apakah nabi palsunya dihabisi dan ajaran sesatnya disikat sampai habis molo dihatabata didok boha dirak ma ido sipatu paon manang adong do carana asing songon na pinatupan niya kahurian waeng isarana HKBP dibahin aturan nomor 2 mutusi songon RPP pernyataan iman konfesi molo akadongata silumon dibahin nasida fatwa alai laus adong do holan hata didok kami mengutuk tindakan-tindakan yang bertentangan dengan ajaran yang kita imani ninna kajujuk di tabigi HP tongdo dakterku tu kate na porlura ingotota saliling adong do peportibion anggo perpuda haliluoni dang mungkin marna sudah siat tanoon tok tong do yadong taida ma satu tikion songon kejahatan nido toktong dua dong sula hajahaton modusna manang carana mangulahon hajahatonido na marasing taingok ma dang macohot aka parpoda haliluoni laho mangaliluhon aka na porsiai mardumutusi anggo sipau tupau tara dada membasmi pengajar sesati beserta dengan ajaran-ajarannya sipatu paut ta ima bohado hita asa mampu jala kuat mangadu pisah
Jadi naduminggan ima memperkuat benteng iman sehingga kita tidak mudah dipengaruhi, membentengi diri tado narumikot si patupauta. Isarani na marbula ikut diperkuat do benteng pertahanan asa unang kebubulan gawang na terus tang bui holan na menyerang ikon huhuk do jagaon na gawang na. Yesui songon aka tentara na maju tu medan perang, mereka harus memperlengkapi dirinya sedemikian rupa supaya ketika musuh menyerang mereka sudah melindungi dengan pelindung-pelindung yang dikenakan. Jala model si songonodo nanidok ni Apostel Paulus di Efesus 1 ayat 11 ayat 20 si jata ni hala Kristen didok. Di ayat 10 sada didok soluko kamuma pahian si jata nasiat debata asa taralo hamu uti-utian ni si bolisi. Marhohoson hasitonga digoting baju-baju pertahanan ima hati gorani marsipatu ima perdamaian lubu-lubu hapursiaon perisai iman tahuluk haluaon podang nitodi ima hatani debata jala sijatana perpudi ima tangiang. Odun waing na pinangoton ni Apostel Petrus marhite surat nau tuhuriai macetakas didok di bagasa turpukon nanyata do parpoda haliluoni dada holan hata-hata sabingi bahkan di tonga-tonga ni huriai dun waing nasida. Salah satu bentuk manang wujud ni parpoda haliluoni ima mangalesem mengejek didok di ayat tului. Cara nasida mangaliluho colmai ima marhite nama dok daktoho na Roma hari ni Tuhani. Ala nasida madok daktoho ala dang adok pola namuba mamukasian panopau ni sahatu tikion. Idok nasida hok dosongoni. Napadua hon mereka tidak mau tahu bahwa oleh firman Allah langit telah ada sejak dahulu. Paula sodiboto nasida doi na marhiti-hiti hatani debata ditopa na adong di portibion dang mangatur rohana sida didok di ayat 5. Sia cara-cara otaida ia perpuda haliluonon tardok akajol mana soporsia do halakon jalana say cenderung mangigil bukti dohot akatadda. Taingok do sito masate dung dido akadonganna sisianitu ibana naung hehe Tuhan Yesusi ahama dido ibana naso tu paporsea au molosohuida di tangan nai bogas nilabangi laos di jama jari-jariku bogas nilabangi jala ia so di jama tangakku adoranai ninna ibana budi tajah di Yohanes 20 ayat 24 1 25. Alai sutuk tadok si Thomas rasul palsu ate pola naido nanaing taida nanaing kudo dungi perpoda haliluonon selalu doi mengaburkan kebenaran yang ada. Sasitong na diboto nasida do merhiti hatani debata majadi sudina di tanoon termasuk haja jadi ni ayat nasumari alai dikaburhon nasida ma hasitongani asa unang porsea akan na ubigisa pabuah hatani debatado nama jadi hoca. Jadi aka pengajar-pengajar sesat sisongonon cara nasida basoni ma dibain nasida rupani ia merhiti-hiti penyesatan ini warna pe menyesatkan ate diboto do alai paula so diboto do alai di papeol-peol ma na binoto nai jaladang saotik nagabe porsia merhiti cara-cara nasongoni tarsongon nuaing gudang duaka pemberitaan ini na menyesatkan dan meresahkan masyarakat. Akhirnya gudang matermakan isu isarana rupani di dokma PKI ada di mana-mana
dan sudah menyusup kemana-mana. Kita harus waspada ninna. Hape di boto nama dohido sasitong na swadong BPKI. Alai alani isu manang pemberita non, gabe gudang masih curiga ajol mai. Tang masih hapor sia abe. Ainu nga ditimbulkan kecurigaan di tonga-tongani hajol mau ni. Contohna majuyat ya kamang do tamina nami. Jadi molo taparrohahon cara-cara manang pola ni aka pengajar sesaton dang deu sian cara manang pola ni sibulisi. Taingok dopekan songo dia sibulisi patuduk jol mana parjului budi tajah di sada musa tulwe sada dohot udutna. Buru-burui madok sayna mate dohami molo dipangan sian perbui ni hau na di persetangan ni por laki. Hape uluhi madok dak tu hamu mate ninna ibana. Di boto uluhi do na mate manang ise nama ngato sian perbui ni hau na di persitongan ni por laki. Di boto. Ay hata ni Tuhan ipe di boto ibana do. Alai paula so di boto mai. Dungi di dok ma dak tu hamu mate innama tu buru-burui. Didok rohani buru-buru mah di bagasan besi matutu naulo mati. Akhirna dipangam mai tohodu tutudang mate saati alai nunga be dilanggar pati ni debata. Ala ni pelanggarani batu tu dipabali mana sida sian por laki. Hamu kamang dohot tamuinang nanaing dohonon na disi ia guru besar na mengajari inon pengajar sesaton ima sibolis. Jadi pembimbingnya ke pengajar sesaton ima sibolis. Hamaka dongan saha porsiau di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Dia masih ulau tamardu mutusi. Didok di bagasa turpukon asa taingot akan naung hinatahon niaka panurirang nabadia nang naung binaritahon niaka apostel ima taringot tu aka pangalecemi perhata icah-icak na mangului hisap nasa diri lapatan na nunga tibuhia di lubahon aka panurirang di padan narubi dohot aka apostel di padan nai baru taringot tu bahaya ni perpuda haliluono. Alani salah satu cara menghadapinya ya kita jangan lupa. Kita harus menyadari itu. Tentu tang nalahu pa biar-biarhon apostel Petrus di son. Alai asamar jamot do nasida asamar jamot duita. Unang gabe laos maoto. Unang paula sodiboto. Hamu kamang kegagalan kita menghempang bencana manang na musibah atau apapun itu yang membahayakan kita bukan karena kita tidak tahu, bukan pula karena kita tidak mampu, tetapi karena kita lalai, lengah, merasa anggap enteng dan merasa tidak apa-apa padahal sudah apa-apa. Tak pola buhai seninna hape ngabuha-buhau. Lapatan na perlu do antisipasi, perlu do kewaspadaan, unang lengah. Isarani atap na bocor, unang dua la mek dupe bocor nai, tadok ma tue ma, tak pola buhai dupe ninna. Dungi moloro udan, bude petariat do hote berina, ember. Hape dak sadar lam liling labang bang ma na bocori hola ru udah muse pitor tuha ma aek siang gijang matonu masude na dijawi ibana pedoh ma manongno ima akibatna molo hurang antisipasi jala na laos olo do udah nei na disalahu muse didok ma udah ni na padorasu
Songonido nuaing nanido na di bagasa turpukon asa ingot hita di bahaya na mengancam hapor siautai ima aka pangalesemi. Lau singo-singo si songonido nang nasinuraton ni si Judas di Judas ayat 10 pitu rodi ayat 20 tului boy mayan nutaja. Jalalau sumarlaku do singo-singo ton nang tuhita di bagasa pertikiono alanima siulauta na perjulu kita harus melawan lupa terlebih itu aka perpuda haliluoni ay toktong do pei adok sahatu tikion unang saya tadok lupa mengaju mahamu di aka naung matuaun ninna gabi hatuaun nai di kambing hitapon. Nah, paduahon kesadaran akan hari Tuhan. Ini yang perlu kita lakukan. Kita harus melek, kita harus sadar dengan hari Tuhan. Kedatangan Kristus yang kedua kali. Kesadaran akan hari Tuhan dan kedatangan Kristus yang kedua kali ini akan menentukan sikap, cara, dan pola hidup kita. Nah, patuluhon ikut taingok do jala tahapor siai. Marhiti hatani debatado menjadi nasana adong di tanoon. Alani tugas ta ima mengaraduti nasana tinopani debata mengasihi bumi dan segala isinya. Marhiti du hita patuduhon hauduhon dohot holong ni rohata tu debata. Amin martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasuhom may dihami jala pergugui hami mangulahotja. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.